Kardom don marli, pini ke methang ahidi along mate methang sai chotiki asok nangchelang yo ko-an me ma pu. Lahenlo, nelitum ahidi lo. Song abang me-o-edet ason nang nang yo, pining abang ke. Pulo yo. Ta chotiki angkok lo. Dei, ya, lapu-an abang nelitum longle lo yo. Lapen. Dak an yo. Elong abang lo, dak abang ke. Epok dokok man lapu, sai chotiki dun pu ya jo nelitum abang ke. Labang ke langteng lo. Dak pensi kaprek kaprek ho la aber katiki atum anta ladak pensi lang pon pon lo. Dak pen, dak lang pen pen hopo, dak pensi tho pon pon lo kaprek kaprek tame. Lapen lapu not abang ke lang dopik yo, kai la lang dovok dovok amat. Lapu abang sok ta cho-eno, thang cho-eno, non ako abang mo kaprek alongle van pensi thok matik lang. Non matik ke lapu mat ke tiki eno kaita lang dovok amat lapusi aningkanvang tame lapusi bikok titi lo. Tiki eno dang mati yo dei, lang over det mat, non mat tiki eno dang lo. Lang lang the, lang abang do excess pik. Bap tame arthat pik amat tiki eno dang abang ke. Ini longle akhali si bikok ason si mandetlo dak abang ke. Tiki eno, tiki dun eno dak lo. Lapen lapu parai ta dodang ho, mate tovar parai. Sok nangchelang lo pini abang ke. Pining abang neli sok chelang amde pin na, non helang first la. Lapulo yo. Okay. Yo. Labang ke. Oi, cholo. Yo, hidi kothai. Jirpo atum ya. Ala, lata methang netum ahidi la. Lapen lang abang jo over excess detlo. Lang dopikpik amat tiki eno. Pining abang ke la do, lapu-an avelo yo nelitum ke ahidi ke hu labang sok ke-e chen non abang ke ilitum kachinghon nei Sir CM Tuliram Ronghang atum ahidi lo hu labang ke. Hala he dei. Hala abang ke sir atum ahidi lo. Lapen labang ke la dingthor an abang ke nelitum ahidi lang yo. Yo, lapulo yo. Tiki un-edetlo pining abang ke hala bang sai ketiki pordahan adhu abang si neli keso dun, keso cholong thulong amat paphi dun huplo sai ketiki abang ke, bang sai ketiki lok ahut abang ke nelitum abang ke hospital kehon dam nanglo lapu yo. Amat pining abang ke labang ladak abang tiki un-edetlo apor bang sapso ledun chedak nang amat tiki kedetlo. Lapen ladak ta sapso do chomlang yo. Dak abang ta yo, jo. Dak abang ke tiki dundedetlo yo. Pining abang ke un-edetlo. Apor parchet amat yo. Dak ke bitan lo lapusi. Moning longling tangthu bok pine pine. Dak abang un-edetlo. Dak abang pining abang tiki kedetlo. Alam abang tiki kedetlo, alam abang ke neli ta laso dhu keso. Amat apor te let chelo. Lapulo, adang ta thedung pulo ketiki. Alam abang ke dak det det nelitum longpli do. Ho la, hala ke Garo rong lo yo. Ho la theklong tahai po, ho la, la ke Garo rong la partu ai he dei, hala partu ai ane Garo rong lo. Garo rong pen ho la methang arong lapu. Methang arong chelekai lapu dingtan laso dak an nelitum si tiki lo. Amat hala dak tiki lo. Hadak ketiki se kesak apar ke apor pusi parbom along longpli tiki nangkok mati dei. Amat apor parplot lo lapulo yo. Der un hoi amat dak abang tiki un-edetlo. Lapen lapu ke Dongkamukam dam atovar lo. Lapen lapu abang neli hem lo, hu dak an damchelo te. Lapulo. Pining abang sok abang, dak abang sapso me-o-edet nang nak neli ateng te. Lapulo. Jo. Yo, dak pen lang ponpo. Dak lo. Dak pensi kaprek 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 asai tiki atum ta dak pensi ponpo. Ha ber katiki atum ta. Ho la Garo rong lo lapen ho pan ba ho. Ho, lapu-an abang ke. Ho, la partu chen an abang Karbi lo, Karbi arong lo. Karbi arong lo lapu-an ke, nelitum arong lo lapu-an abang ke. Lapu abang ke, lapu-an abang ke Garo arong lo. Anparke la Garo arong pen, ho, la Karbi arong adung an ke nelitum arit lo, keba koson popo, ajak ding-olo pupu, chephokai an lo jo. Anpar elong abang hu ladak an jo. Elong abang ke. Anparke muhet neli than, ladak la tiki kedet pu, ladak tiki kedet lo ke dei. Laso adung hu la-an abang ke aphrang nelitum alongle lo tame, la neli po atum, hala neli pesar lo. Latum aphrang ke lapu nelitum anat si dolo tame, longle chejor kangdet, longle chethak lo ya lo bo neli po atum amat chejor kangdet lo hu la halaso longle abang. Non abang nelitum alongle ledet lo. Lapu lo. Anparke lake langting thak abang lo labang ke. Lapu-an hu lapu-an nelitum longle la. Lapen hu lapu-an abang ke. Hu lapu-an abang, sar atum alongle lo. Tuliram Ronghang atum. Sar Tuliram Ronghang atum alongle lo. Lapu-an abang ke. Pulo. Hau lapu-an abang ke, dam un-edet po neli, ladak elong vet si nangchelang cholo, hu lapu-an abang dam un-e lo. Lapu lo ya. Pu cholo tangte, pini sok nangchelang ke. Langkang lo neli, angton mat nanglitum aphan paklangkle pusitame, muhet lang-am lo neli. Tangte, kadokave aphanta, dome thangme.